أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah Teala'nın büyük lütfuyla Almanya Müslüman Cemaati'nin calsası geçen hafta başarıyla sonuçlandı. İlk önce Allah Teala'ya şükretmemiz gerekir. Uzun bir müddetten sonra Allah Teala bizi böyle geniş bir miktarda bize calsa yapmamızı nasip eyledi. Bunun üzerinde bütün organize edenler, bütün calsaya katılanlar kendi şükürlerini Allah Teala'ya bildirmelidirler. Görevde olanlar özellikle Allah Teala'ya şükretmelidirler ki Allah Teala onlara vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın misafirlerine hizmet etme fırsatı vermiştir. Aynı calsaya katılanlar da calsanın çalışanlarına şükretmeleri gerekir. Çünkü calsa esnasında onlara hizmet etti. Bu çok geniş bir hazırlıktı. Tabii birçok eksiklikler vardı böyle büyük bir calsada. Misafirler buna tolerans gösterdiler. Bazı insanlar bu streslere karşı geldiler. Çünkü buraya dini bir amaçla geldiler ve misafirler genel olarak şikayette bulunmadılar. Ben araştırdığımda bazı organizasyonlar doğru değildi. Ben bazılarını kendi gözlerimle gördüm. Görevde olan çalışanlar genel olarak konuşursak çok büyük bir gayretle hizmet ettiler. İster mavenin olsun veya diğer çalışanlar olsun. Nerede bir eksiklik varsa herhangi bir departmanda genel olarak konuşursak bu idarecilerle ilgilidir. Onların davranışlarıyla ilgilidir, yaklaşımlarıyla ilgilidir. Herhangi bir misafir bir stres yaratırsa bundan görevliler sorumludur. Özellikle emir sahip bu sorumlulukları bilmelidirler. Bunun için istiğfar etmek gerekir ve af dilemeleri lazım. Gelecekte bütün bu yanlışlıkları kırmızı deftere yazarak düzeltmelidirler. Bu aynen acaba biz calsamızı böyle bir yerde mi tekrar yapalım yoksa daha uygun bir yerde mi? Gelecek yıl daha uygun bir yerde mi yapalım diye düşünmelidirler. Genel olarak insanlar çok zorluklarla karşılaşmışlardır. Birisi bana yazdı. Asansör çalışmıyordu. Aşağıya yukarıya inmek çıkmak çok zordu. Bu kişiye zorluk yarattı. Bana orada bir yatak yatılacak yer verdiler ama hiç tuvaletin suları çalışmıyordu. Karhoz'da
calsa için yaptığımız yerde ilk başta oraya ben gitmiştim. Ben kendim baktım ve dikkatlerini çektim ki esas olarak tuvaletler, banyoların suları çalışmalıdırlar. Aynen ben orada durarak baktım. Küçük hollar vardı ama orada bile eksiklikler vardı ve onları düzeltmek için uyardım. Ve bazen düzeltildi tabii ki. Bütün bu meseleler öyle tam olarak tahmin edilememişti. Tam olarak bunların bana bilgisi verilmedi. Bana sadece mektup gönderdiler. Bu harika bir yerdir dediler. Aynen onun gibi belli yanlış idarecilerin yanlış bildirmesiyle bazen güvenlik için de yanlış şeyler söylediler. Onlar iyi görev yaptılar. Fakat hanımların tarafında şikayet vardı. Oradan yiyecek almak çok zordur diye şikayet ettiler. Güvenlik unutmaması gerekir ki onların görevleri öyle insanları durdurmak değil, bilakis onlara tavsiyede bulunmaktır. Onlara yol göstermektir. Öyle bir ekip olmalıdır ki bu güvenlik departmanında esas olarak o misafirlere bir yerden öbür yere nasıl gidileceğini söylemelidirler. Bu imkanları onlara göstermelidirler. Aynen onun gibi tercüme yapılan yerde, lajna bölümünde hanımların tarafında ilk gün çok zorluk vardı. Bununla ilgili rapor gönderildi. Lajnalar bana haber verdi. Emtia tercüme departmanı tam iyi değildi ilk gün. Ondan sonra bazı yurt dışından gelen misafirler de şikayet etmeye başladılar. Çünkü tercüme yoktu dediler. Erkeklerin tarafında ses problemi hala vardı. Casa Salana esnasında bütün organizasyonların dikkatlerini çektim ben buna. Officer Casa Salana ve Officer Ga bütün bunlar sesten sorumludurlar. İnsanlar burada Casa'yı dinlemek için gelmektedirler. Eğer orada tam olarak doğru dürüst bir dinlemek mümkün değilse o zaman Casa'ya gelmenin anlamı nedir? Bazı organizasyonların tabii ki küçük hatalara ardı edilebilir ama ses uyarısı, ses yapılması, sesin eksik olmasına tahammül edilemez. Buraya Calsa'ya gelmek bir sosyal amaç değildir. Onun için sanki burası arka tarafta oturanlar festival gibiydi. Bazıları video çekiyorlardı. Ben arkada hiç atmosfer calsasını görmüyordum. Tahminlerime göre 7.000 kişi öyleydi ki onlar calsayı tam olarak dinlemiyorlardı. Organizasyonlar, insanlar sorumludur. Onlar konuşuyorlardır diyordu. Officer Jasaga ve ses sistemiyle görevli olanlar, bütün bunlar terbiye departmanı da sorumludur. Ben çok utandım bunları gördüğümde. Belki onlar da utanmışlardır. Eğer insanlar yüksek sesle konuşuyorlarsa onlar terbiye eksikliğidir. Diğerleri de bundan sorumludur. Niçin bütün yıl tam olarak terbiye onlara verilmemiştir? Niçin insanlara doğru dürüst o toplantıda olmanın onurunu vermediler onlara, öğretmediler? Eğer Ahmediler onlara sorulmuştursa tabii onlara karşı olumlu olarak cevap verirler bu tavsiyelere. Bu insanlar calsa için gelmişlerdir. Yoksa onlara dikkatlerini çekerek hemen düzeltmemeleri mümkün değildir. Her neyse
kendi eksiklikleriyle bunlar düzeltilmesi gerekir. Benim gördüğüm idareciler tevazuyla çalıştıklarının takdirde o zaman bütün departmanları da aynen çalışmaktadır. Hatta alelade çalışanlar bile bir keresinde çalıştıklarında eğer idareciler tam olarak doğru davranmıyorlarsa o zaman işler yapılmaz. Ben çalışanlardan, işçilerden şikayet etmiyorum. Kadınlar, çocuklar hepsi en güzel şekilde görevlerini yapmışlardır. Fakat idarecilerin dikkatlerini, onların dikkatlerini, kendilerini düzeltmelerine dikkatlerini çekiyorum. Daha önce de bildirmiştim. Bu sefer hanımların disiplini daha iyidir, erkeklerden daha iyidir. Bu aşikar olarak görülmektedir ki terbiye departmanı erkeklerin tarafı bunu düşünmeleri, bunu üzülmeleri gerekir. İnsanlar ilerlemek istiyorlarsa daima bu eksikliklere göz kulak olmalıdırlar. Ancak o zaman başarılı olarak ilerlenebilir. Her şey en mükemmel, her şey çok güzel. Bunu söylerseniz başarıların kapısını kaparsanız siz eksikliklerini söylemekte hiçbir şekilde bu ayıp değildir. İdareciler kendi eksikliklerini düzeltsinler. Allah-u Teala'nın lütfuyla bizim hatalarımızı örtmüştür Allah-u Teala. Ahmedi olmayan misafirler de buraya katıldı. Onlar genel olarak konuştuklarında çok büyük etkilenmişlerdir. Calsa çok başarılıdır diyorlar. Çünkü Allah-u Teala bizim hatalarımızı örtmüştür ve çok onların üzerinde etki bıraktı. Uluslararası MTA'nin yayını yapıldığında onlar da övünmüşlerdir bu MTA'yı. Bu sefer de şimdi bazı misafirlerin ifadelerinden bahsetmek istiyorum. Ahmediye Müslüman Cemaati Almanya bunun için çok şükretmelidirler. Bu calsanın sonucu olarak İslam'ın gerçek talimatları böylece insanlara ulaşmış bulunmaktadır. Almanya'dan bir hanım doktor Seteyulova isminde üniversitede profesör PhD doktoru. Bu son derece çok güzel şekilde organize edilmiş. Hangi yüze baktıysam onlarda bir kızgınlık veya yüzlerinde hiçbir ifade yoktur. Herkes öyle disiplinli, öyle hep mutludurlar ki her kişi çok ellerindeki yaptıkları şeyden çok mutludurlar. Onlar manevi olarak bütün organizasyon, erkekler, kadınlar, çocuklar da öylesine güzel organize olmuşlar ki ben çok ilginç detaylar öğrendim Ahmediye cemaati ile ilgili olarak. Tolerans, farklılıklara rağmen birbirlerine saygı göstermektedirler başkalarına. Gerçekten beni etkileyen Berlin Camisi hanımlar tarafından onlara mücevherlerini satarak veya paralarla yapılmıştır. Ben hanımların tarafından da birçok hiç şüphesiz oraya da katıldım. Orada başka bir yerde hiçbir şekilde görmedim. Bunun hiçbir paralel örneği yoktur. Bu zaman çok büyük şeyler gördüm. Yine şöyle diyor, manevi olarak beni çok etkiledi bu toplantı. İnanıyorum ki ilk önce biz insanız ve aynı yerde yaşamaktayız ve toplumun üyelerindeyiz. Birbirimize aynı şekilde bakmalıyız. Karışıklıklara aldırış etmemeliyiz. Bulgaristan'dan Hristiyan bir hanım ilk defa Calsa'ya gelmişti. Benim aklıma Calsa salağına öyle işaret etti ki ilk defa binlerce Müslümanlar beraberce namaz kılıyorlardı. Çok harika bir manzaraydı. Birçok farklı toplantılara katıldım ama ilk defa ben bu şekilde bir toplantıya katılıyorum. Herkes bizleriyle saygıyla konuştular. Bu bana çok etki bıraktı.
Casasalarının kapanış konuşmasında halifenin konuşması çok faydalıydı. Beni çok etkileyen herkes bizlerle öylesine saygıyla konuştular ki sanki biz özel bir kişiydik. Herkesin görevi ellerinden geldiği kadar yapmaya çalıştılar ve hiç bize stres vermediler. İlk gün tercümede problem vardır. Bu tercümeyi dinleyemedi ilk gün. Ondan sonra düzelttiler tercümeyi. Makedonya'dan bir misafir, bir Hristiyan gazeteci Ewing şöyle diyor, Casasalana organizasyonu en harika şekilde yapılmıştı. Benim için onur olan böyle çok büyük genişlikte bir toplantıya katıldım. Farklı farklı dinlerdeki insanlar da bu toplantıya katıldılar. Bu da göstermektedir ki dünyada sevgi yayılmaktadır. Makedonya'da bir Müslüman gazeteci Sener Müsrif Bey, o gazeteci ve halifeye farklı farklı konularda konuşma yaptı. Makedonya'nın gazetecisi olarak ben birçok farklı farklı Ahmedilerle konuştum. Onlar daima tebessüm eden yüzlerle benimle konuştular. Casa'nın temizliği çok güzeldi. Herkesi sevin, kimseden nefret etmeyinin davranışlarını Casa'da gördüm. Burada her tarafta barış vardı, huzur vardı. Sadece onlar görev yapmıyorlardı ve Ahmediler, misafirler de çok etkilendiler. Çekoslovakya'da bir öğretmen, Martina Hanım şöyle diyor, ben öylesine şükürgârsım ki ilk defa böyle bir casaya katıldım ve hiçbir şekilde ben böyle bir misafirperverliği hiçbir yerde görmedim. Herkes gülümsüyordu. Bütün calsa benim kalbime işledi. Ve orada biatta gözyaşlarımı tutamadım. Ve ağlıyordum. Hiçbir şekilde bu anı unutamam. Bütün Ahmediler halifenin elinde bir beden gibi, bir ruh gibiydi beraberce. Aynen hiçbir şekilde Ahmedi Halife ile konuşmamı hiç unutamam. Bu benim kalbimde çok derin bir etki bıraktı. Onu tekrar görmek isterim ve daha da İslamiyetle ilgili olarak daha bilgi almak isterim. O Müslüman değildi ama bu onun duygusudur. Slovakya'dan bir misafir Andreska Bey, o iş adamı şöyle diyor, Casa'dan önce İslam'la ilgili olarak çok az bilgim vardı. Sanki ben Müslümanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i Allah-u Teala olarak tanıyorlar zannediyordum. Haşa. Casa'ya geldim. İslamiyet'in gerçek talimatlarını öğrendim. Allah-u Teala'nın fikri ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek seviyesini öğrendim. İslamiyet'in barışı seven bir din olduğunu öğrendim. Özellikle burada medya yanlış tanıtıyor Müslümanlığı. Bütün Casa'nın organizasyonu Ahmediler tarafından yapılmış. Ben buna hayret ettim. O kadar yorgunluk ve çalışarak misafirlere hizmet ettiler. Zamanın halifesini gördüğümde barış, huzur hissettim kalbimde ve benim ruhumda etki yarattı ve Allah-u Teala beni bu casaya getirdi ve böylece Slovakya'dan başka bir misafir çok uzun bir farklı farklı ülkelerden büyük delegeler geldi
Ben Jalsa'ya ilk kez katıldım diyor. Ahmedilerin ahlakları, misafirperverlikleri beni gerçekten çok mutlu etti. Birçok şeyler öğrendim Jalsa'ya katılarak. Müslümanlar olarak Ahmediler özellikle barışı seven ve cemaatin hazırladığı sergiden çok istifade ettim. İslamiyet'in talimatlarını çok sevdim. Halife Ahmediye cemaatinin halifesini gördüm ve her Ahmedi onu çok sevmektedir. Ve orada kardeşliği gördüm. Bu Serbiya ve Bosna'dan, Sırbistan'dan e, tam olarak Sırbistan'ın e, haritasını tam iyi yapmamışlar. Buna baksınlar. Profesör olarak hanımıyla gelmiş Jalsa Salana'ya. Harika bir Jalsa Salana. O kendileri Müslüman 10 yıldan beri ben farklı İslamiyet'in talimatlarına uyuyorum. Oruç tutmak gibi. Fakat hepsini yapmıyorum. Ben burada İslamiyet'i gördüm. Sizin ve diğer Müslümanlar arasında farklılık var. Bu da hilafetten dolayı, birlik olmaktan dolayıdır. Albanya'dan Almira hanım orada Jalsa'ya geldi. Daha önce de gelmişti. Bu manevi susuzluktan dolayı tekrar geldi. Tekrar gelmek istiyor Ahmedi olmamasına rağmen. İlk defa ben namaz kıldım. Arkadaşı da kendisiyle beraber namazı kıldığında o da kendisi de namaz kıldı. İlk kez benim ruhum hareket etti, ağlıyordu ve secde ediyordu. Bütün bedenim eridi diyordu. Allah Teala'ya beni bu dinimde sağlam kalayım diyordu. Ondan sonra benimle karşılaştı ve mülakatta Jalsa Salana'nın atmosferi Ahmedi olmayanları da etkiledi. Nasıl olur da Ahmediler etkilenmesin? Bütün idareciler Ahmedilerle şikayet etmektedirler. Onlar doğru olarak düzelsinler kendilerini. İlk önce kendilerini düzelsinler. Ondan sonra iyi örnekleri ortaya koysunlar. Başkalarını sonra şikayet etsinler. Albanya'dan Durite Şükütte sahip lise öğretmeni Jalsa'nın organizasyonu harikadır diyor. Ben okul öğretmeniyim. Öğretmenin ben çocukların ne kadar yaramaz olduğunu biliyorum. Buradaki çocuklar çok sakin ve görevlerini yapmaktadılar. Etfal bile oğlan çocukları tebliğ için örnekleri ortaya koymaktadır. Hayret ediyorum diyor. Ben Jalsa'ya çok merak etmiştim. Genel olarak yemek verildi ve binlerce kişi aynı yemekten yiyorlar. Fakat hiç kavga, gürültü yoktu. Aynen bal arısı gibi beraberce çalışıyor herkes. Herkes kendi görevini yapıyordu. Moral öyle yüksek ki küçücük birisine değse sorry derler, özür dilerim derler. Ekonomi master'ı olan yine bir misafir 4 yıl çalıştıktan sonra biat etti, İslamiyet'i öğrendi. Jalsa benim için öylesine etkilidir. Çok bana pozitif enerji verdi. Halifenin arkasında namaz kılmak ve hiç kontrol edemeden ağlıyordu ve uluslararası biatta da olağanüstü bir şey. Halifeyle oturarak çok unutulmayacak bir şeydir. Ve zamanın halifesi benim gerçek dostumdur.
Bundan ayrı olarak hoşlanmadığım bir şey, insanlar bunu bilmelidirler. Calsa zamanında konuşmanın sonunda hemen daha sona ermeden ayağa kalkıp gitmektedirler. Orada misafirlerimize olumsuz etki bırakmaktadır. Tarih profesörü Bosna'dan Arif Sahip, Calsa'ya gelmeden önce binlerce kişi olacaktır diye biliyordum ve halife de konuşacaktır diyordu. Ben çok korkuyordum esasen ve birazcık birçok şüpheyle geldim. Korkuyordum çünkü Ahmedilerin Calsa Salanası ile bu kadar geniş olarak bilgim yoktu. Benim gerçek önceden bildiğim bir bilgi vardı fakat böyle iyi insanlar arasında hiç bulunmuyordum. Bu benim önceden edindiğim bir bilgiydi. Ben hiçbir zaman böyle iyi insanlar arasında bulunmadım. Calsa'da gördüğüm her şey organize edilmişti. Çok güzel. Ne düşünüyordu ve ne görmüştü. Her şey meşguldü. Çok mükemmel konuşmalar vardı. Güzel organizasyon. Halifenin ilk konuşmasından sonra fikrim tamamen değişti. İnsanlar nasıl konuşuyor veya bu insanların arkasından gittim, onların davranışlarına baktım. Hem onları gözledim hem de dinledim. Emniyetli hissettim kendimi. Hiç kimse bana karşı bir şey söylemedi. Hiç kimse bana kötü gözle bakmadı veya hiçbir şekilde bana stres yaratmadılar. Bütün bunlar böyle şeyleri hiçbir zaman görmedim. Zamanın halifesiyle tanışmamı hiçbir zaman düşünmedim. Huzur duydum. Göğsümdeki taş adeta kaldırılmıştı. Ve bilgiyle doldum ve en mükemmel davranan kişilerle gördüm. Bosna'dan gelen bir hanım, İttira Hader sahibi, Kızıl Haç'ın sekreteri şöyle diyor. Mülakatla ilgili olarak Frankfurt'ta benimle karşılaştı. Çok güzel şeyler söylediniz. Ben sizi direkt olarak dinleme fırsatını buldum. Ahmediye Cemaati Humanity First. Onlar çok insanoğluna hizmet etmektedirler benim ülkemde. Ben hiç şüphesiz gönüllü olarak çalışanlar arasında kendilerine hiç düşünmeden bütün insanlığa hizmet etmektedirler ve bunun nedeni hilafettir. Bu gerçektir. Ondan sonra farklı dünyanın yerlerinden Ahmediye Müslüman Cemaati birçok insanlara hizmet ettiler. Ben bunun farkındayım. Bütün bu insanlar bütün dünyada bir kişi haline getirdiler ve onları daha iyi duruma getirdiler. Bu benim anlayışımı daha da arttırdı. Bu fırsat bu nedenle sadece beni Müslüman olmaktan dolayı gururlandırmakla kalmayıp ayrıca insanlığa hizmet ve değerleri benim gururumu daha da arttırdı. Bosna'dan gelen Emine sahibi bu görevliler ve çalışanlar en mükemmeldi. Onlar harikaydı. Hanımların tarafında tercümeyi dinlemediğimizden dolayı çok zordu. Hanımların tarafında tercüme yoktu. Ben başında da bahsettiğim gibi bu insanlar da aynı şeyi söylemektedirler. Zamanın halifesinin konuşması hanımlar tarafından tercüme edildi. Her programın başında Kur'an-ı Kerim okunmakta ve onun tercümesi yapılmaktadır. Ve halifenin tavsiyeleri kendi bilginizi arttırın mümkün olduğu kadar
Bu ancak Müslümanların durumu böylece düzelebilir. İkinci gün tercümede yine zorluk vardı. Hanımlar erkeklerin tarafına geçerek tercümeyi dinlemeye başladılar. तर्जुमे में मसला हुआ तो हमारी ख़वातीन तर्जुमा सुनने के लिए मर्दों के हिस्से में गईं Ve bizler ilk önce hanımların tarafındaydık. Sonra erkeklerin tarafına उन्होंने geçtik. कहा कि वो ख़वातीन के हिस्से में थे बहरहाल Hanımların konuşmaları en mükemmeldi ve çok faydalıydı. कहती हैं कि Ve जो ख़िताब था वो Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri, hanım sahabelerinden son derece mutlu oldum. मिसालें दी इसमें Pazar günkü पसंद आई program İslam'ın prensipleri ve hakların korunması ile ilgili olarak konuşuldu. Hepimize bu çok etkiledi. Biz adaletle davranırsak başaracağız ve toplumda barışı sağlamış olacağız. साफ करेंगे Bu toplumda करेंगे और ben bütün bunları में बताया hayatımda beni वो कहती हैं सब बातें मैं bana yol gösterici olarak aldım. जॉर्जिया से तल्लुक़ Gürcistan'dan Celiya sahibi, साहिबा ben Hollanda'da master'ımı yapmaktayım. Gürcistan'da ama Hollanda'da yaşıyor. İlk defa CASA'ya katıldım. Genç ve erkek en mükemmel şekilde görevlerini yapmaktadırlar. Uluslararası biatta duygularımı kontrol edemedim. CASA'nın son gününde को देखकर जज्बात söz verildi ve İslam uğruna hayatımızı buna göre yaşayacağız. Bu benim için bir büyük dersti. Bu nokta benim beynime işlendi. Müslüman cemaatinin halifesi cihat, kalemle cihadı gösterdi. अहमदिया के खलीफा ने Ve ben bundan çok hoşnut oldum. İslam hanımlara da İslamiyet'i yaymasını istiyor. Gelecekte de dünya İslam üzerinde olacaktır ve böylece Allah-u Teala'yı öğreneceklerdir. Gürcistan'dan bir Sunni Bay Besru. जॉर्जिया Ben Gürcistan'da yaşıyorum ve 15 yaşında Hristiyanlığı bıraktım ve जॉर्जिया में रहता हूँ Müslümanlığı kabul ettim. Medine'ye gittim. Arapçayı öğrendim. Medine'de öğrendim ve orada çalışırken इस्लाम का इल्म और अरबी ज़ुबान में Ahmedi Müslüman cemaatiyle olumsuz olarak düşündüm. Fakat bize सुनने को मिली थी कि अहमदी kafir derler. अकीदा ही मुख्तलिफ है Fakat Gürcistan'da ben misyonerle karşılaştım. मिशनरी से मिला हूँ Değişik şehirlerde sizin cemaatiniz tarafından kesilen kurbanlar yenilmektedir Gürcistan'da. तक किया हमने मदद की फिर कहते हैं CASA'ya gelmeden önce Ahmedilerle ilgili olarak fetva duydum. CASA'ya gelmekle ilgili fetva verilmişti. कि अहमदियों के पास जा Bütün bu farklı Müslümanlarla ilgili olarak का जमात के बारे में okudum ख्यालात को पढ़ा ve onların düşüncelerini okudum. Fakat onlara kafir diyorlar. Ben de kendim göreyim dedim. Ben kendim gideyim de kişisel olarak göreyim. Ahmediler İslamiyet'in bir parçasıdır dedi. Halifenin konuşmasını çok dinledim dikkatle ve siz kafir veya müşrik demek size bu tamamen yanlıştır. Siz İslamiyet'in bir parçasısınız. Gerçekten İslamiyet'in Ahmediyet'in hilafesini gördüm. Aklımda birçok sorular vardı. Birçok bölümlerde bu soruların cevaplarını aldım. Ve ben böylece detaylı olarak konuştum. आपकी जमात और आपके बानी Gürcistan'a döndüm ve birçok kitaplar okudum. Kosova'da bazı misafirler, मुताला शुरू करूँगा eğitim direktörü şöyle diyor. आने वाले मेहमान CASA günlerinde ben konuşmaları dinledim ve birçok şeyler öğrendim. Bu daima benim hafızamda kalacaktır. Kosova'da मैंने लेक्चर सुने बातें सीखी huzursuz benim arkadaşlarım bu CASA ile ilgili olarak haber vermeye sabırsızlanıyorum. Özellikle halifenin konuşması ve onun talimatlarına uyulması gerekir. खलीफा वक्त की बयान करदा Son derece misafirperverlik ve konukseverlik जीत बरां
konukseverliği hiçbir zaman unutamayacağız. Allah Teala sizlere sonsuz mutluluk versin. Ve şöyle diyor, bir misafir gelmişti. Onişa sahip, फिर कहते हैं कोसोवो से आने वाले एक मेहमान üniversite departmanlarının başkanı, शारी साहब o harika bir deneyimdir benim için diyordu. कबीना के सरबराह हैं Ben halifenin konuşmalarını dinledim, diğer konuşmaları da dinledim. मैंने खलीफा वक्त के खिताबात और दीगर तकारीर दिलचस्प Ve और दीगर तकारीर को çok büyük hazine öğrendim. दिलचस्प और मुतासर Bütün bunları ben topladım. मालूमात का खजाना Bu deneyim gerçekten जो हमेशा beni साथ रहेगा। kalbimi derinlemesine etkiledi. देना चाहता हूँ कि इस तजुर्बे ने मुझको Jalsa Salana bir okyanus gibi, bilgi okyanusu gibidir ve मेरे लिए जलसा ve ayrıca kardeşliği de ortaya koyan bir toplantıdır. Bu और भाईचारे को फरोग देता है। इसकी Ahmedilerin örnekleri, insanlığa hizmetleri, diğer hizmetleri de en güzel şekilde ortaya konulmaktadır. या मुआशरे को फ़ायदा पहुँचाने की खातिर मंसूबे बना Kosova Belediye Başkanı, bu olağanüstü jalsa bende çok etki bıraktı. Manevi kardeşliği gördüm. Bu jalsanın her köşesinde konuşmalar esnasında en mükemmel özellikle halifenin konuşması son derece harikaydı. ईद के दौरान तकारीर बहुत उम्दा थी। İslamiyet'i biliyorum. खास तौर पर Gerçek olarak misafirperverliği, organizasyonlar övülmeye değerdir. मैं समझ चुका हूँ। मुझे इंसानिया की मेहमानवाजी की तारीफ भी करनी चाहिए। En mükemmel misafirperverlik, konukseverlik verildi bana. Tacikistan'dan bir guest. Arzu Kerim Bey şöyle diyor. Arap ve Tacik dillerinde आरजू करीम साहब कहते हैं uzmandır. ये दोस्त Ve ayrıca birçok kitabı tercüme etti Tacik'te ve birçok Tacik kitapları yazmaktadır. बहुत सी Ben Jalsa'yı çok dikkatli dinledim ve और कई ताजिक ve के मुसन्नफ भी हैं। उन्होंने कहा ve açıkladım ben. मैंने जलसे को बहुत गौर से सुना और लोगों को देखा और जमात अहमदिया की Diğer cemaatlerde eksik olan şey Ahmediye cemaatinde ahlaki değer eksiktir onlarda. Ben diğer cemaatleri tanıdım. Eğer İslamiyet'in bir bölümüne uyarlarsa अमल पैरा onlar %1'ini takip ederler. Fakat bu cemaat %99'unu uygulamaktadır. Ben farklı broşürleri gördüm İslamiyet'le ilgili olarak. Allah-u Teala'dan başka kimseden korkmam ve मजीद जमात के halifeyle karşılaşmak beni son derece mutlu etti. Ben zamanın halifesiyle बहुत अच्छी लगी। aynı fikirdeyim. Farklılıklar bizdedir. कि इस बात से O şöyle diyor. Pazar günü कमजोरी हम लोगों में है। halifeyle tanıştım ve tekrar onunla beraber olacağım. कहते हैं Delegeler arasında Tacikistan'da हुआ कि दोबारा मुझे Ahmedi olmayan Tacik और मैं फ़ायदा biri şöyle diyor. कि वफद में Halifeyle toplantıda siyasi farklılıklar, Tacikistan ve diğer meselelerle ilgili konuştuk. Ben bundan çok hoşlandım पाकिस्तान के सियासी मसाइल और ve पाबंदियों पर o बहुत बात हुई। bütün insanlıkla ilgili düşüncesi var. Daha gelmeden önce olumsuz bir etkim vardı Ahmedilerle ilgili olarak. Fakat kardeşliği, uyumu öğrendim Ahmediye cemaatine buraya geldiğimde. Tacikistan misyoneri को दर्स सीखने का मौका मिला। o büyük bir पाकिस्तान के मुबल्लिग लिखते हैं कि kritik eleştiri, tenkitle geldi. मोहतरस तबीयत के İlk eleştiriyi cevaplandırmadan başka bir tenkit yaptı. एक इतराज़ En azından ilk önce kritik etmeden herkesi bakın dedim, izleyin dedim. İkinci gün delegeler de bana geldiler. Daha başından itibaren दूसरे दिन onunla konuştum ilk önce तो मैंने शुरू में ही ve Mosk kullanıyordu yüzünde. Onu çıkartın dedim ve öğretmendi. Misyoner बातें होती रहीं। o çok mutluydu halifeyle karşılaşmasından dolayı ve उन्होंने बड़ी खुशी का इजहार benim için dua edin dedi. Hayret edilen şey 2 gün sonra artık hiçbir eleştiride bulunmadı.
ve Allah-u Teala'ya dua ettim. Onun kalbi tertemiz olmuştu ve bütün tenkitler gitmişti ondan. अल्लाह ताला के फजल से इनका दिल Bir Arap Casa'ya getirmişti. Muhammed Ali. Orijinal olarak Suriye'den de होने वाले बाज Ahmediyete arkadaşım tarafından tanıtıldım Ahmedi. Arkadaşım beni buraya getirdi ve कहते हैं एक मेरे दोस्त के जरिए से मुझे ben bu Casa'ya gideyim. İlk önce bir gün katılayım ve ondan sonra eve gideyim. Çünkü evim burası yakın evim. Burası rahat bir yer değil diye düşünüyordum. Fakat organizasyonu görünce herkes tebessüm ediyordu. Harika bir atmosfer vardı. Herkes birbirini tanıyordu. Böyle bir atmosferi hiç görmedim. Ve fikrimi değiştirdim. Ben burada uyuyayım dedim. Casada uyuyayım. Bana verdikleri yatağın üzerinde. İkinci gün Ahmediyet'in gerçekliği benim kalbime işledi ve biat'da katıldım. Biat seremonisine. मैंने बैत करने के Disiplin, organizasyonlar, Ahmediler esas olarak herkes के निज़ाम की görevlerini biliyordu ve onlar beni etkiledi. Abdurrahman İsmail sahip Casa Sana'ya ilk kez katıldım. Hiç kimse अब्दुर्रहमान इस्माइल burada gördüğüm çalışmaları hiç başka bir yerde görmedim. दुनिया भर में Hiçbir kavga, hiçbir münakaşayı görmedim. Benim gördüğüm sevgi, uygunluk ve karşılıklı uyumdu. प्यार मोहब्बत और भाईचारे की आला मिसालें देखी Beklediğimizden daha fazlasını bulduk ve burada çok etkilendik. Abdullah Akil Bey Mısır'dan fizik master'ını yapıyor ve Fransa'da. O şöyle diyor, her şey fizikte bir şüphe vardır. Onun için bu şüphe benim karakterime işledi. Ben biatı çok önceden yapmıştım ve cemaatle ilişkim vardır halifeyle. Fakat belli nedenlerle şüpheler bana geldi ve böylece cemaatten uzaklaştım. Almanya casasına katıldım bu sefer. Ben kaydımda bir gecikme vardı. O kayıtla ilgili olarak şikayette bulunuyordu. तखीर हो गई Zamanında olmadı ve insanlar zorlukla karşılaştı. Böylece o gecikme ona fayda sağladı. Oraya geldiğimde Cuma hutbesi başlamıştı. Ve Casa'na girdiğimde जब मैं पहुंचा हूँ kulağıma gelen şey, eğer herkes और जब मैं başka insanlarla ilgili kötü düşünüyorsa o zaman कानों में bir gün bu dünyada yaşayamazsınız diyordu. Vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in yazısıydı. तो शायद एकदम Veya ये हज़रत मुसलमान का एक eğer su içmezseniz belki bu sizi şüphe ederseniz sizi öldürecek diye. Bütün bunlar duyunca ben titremeye başladım. Eğer Casa Gası'na geldim. O an Allah Teala'dan bu sözler ऐसे लगेगा जैसा benim hastalığımı iyileşti. पहला जुमला ही मेरे मर्ज का इलाज Bu tesadüfi değildi. से ही मुझे मुखालिफ Bu çok kalbimde derin bir şüpheler, bütün bu kalbimdeki şüpheler gitti. इसका मेरे दिल पर गहरा असर हुआ और खुदा Allah-u Teala'ya şükrettim. Böyle Casa'ya geldiğimden dolayı bütün iç düşüncelerimi, kötü düşüncelerimi giderdim. Kamerun'dan bir kişi, मुझे खुद भी सुनाया Kamerun'un büyük imamlarından, कैमरून से iki büyük şehirde imamlık yapmakta. वहाँ के O da बड़े चीफ इमाम हैं कैमरून के Müslüman और दो रीजन kongrinin veya meclisin başkanıdır. İlk kez Casa Sana'ya katılmıştı. O hayret edici bir şey ki insanlar farklı farklı renklerde, ırklarda, bütün bir aile gibi Casa Salane'de birbirleriyle sevgiyle karşılaşmaktadırlar. Bir tartışma, bir kavga görmedim o günler. Bu buraya katılınca birçok bilgiler edindim. Cemaatten etkilendim. İmamın konuşması hikmet ile doluydu ve onlar çok büyük bir farklılık İslamiyet'in modelini ortaya koydular. Bütün bunları hayatımızı ona göre, bu talimatlara göre yaparsak bu dünya cennet olacaktır. Calsa esnasında zamanın imamı Ahmedi olmayan kişilerle konuştu. Gerçek İslamiyet'in talimatlarını onlara verdi.
Her Müslüman bundan gurur duymalıdır ve bu talimatlar bütün dünyaya tanıtılmalıdır. Bu sefer de halife Allah Teala tarafından İslamiyet'e talimatlarını dünyaya tanıtmak için ayağa kalkmıştır. Başka konuşmaları da dinledik. Çek Cumhuriyetlerinden Daniel sahip, bu benim Jalsa Salana'ya ilk katılmam oluyor. Birçok şeyler bana etki verdi, etkide bıraktı beni. Namaz esnasında cemaatin üyeleri halifenin arkasında sanki beraberce halifeyle nefes alıyorlardı. Bir beden haline gelmişlerdi ve birçok farklı milletleri gördüm dünyada. Bu ilk kez böyle bir birliği gördüm ve bu beni son derece mutlu etti. Daha sonra şöyle diyor, ben birçok farklı sergilere katıldım. Gördüğüm şey bu Jalsa'da emniyet, güvenlik bakımından bütün çalışanlar, herkes tebessüm ediyordu ve nazikçe davranıyordu. Bu Jalsa ya barışçıl bir atmosfer veriyordu ve her tarafta serbestçe yürüyorduk. Güvenliklerin davranışları da çok iyiydi. Belki küçük bazı yerlerde sınırlama vardı ama genel olarak güvenlikçiler iyi görev yaptılar. Sonra benimle karşılaştı. İlk önce beni gördüğünde çok etkilenmişti ve çok şükürkârım diyordu. Benim hayatıma en güzel dakikalarıydı. Ben bundan son derece istifade ettim. Ondan sonra şöyle diyor, başka bir kişi daha, Çek Cumhuriyetlerinden genç bir çocuk. Bu Jalsa'da Ahmediler vasıtasıyla Allah-u Teala'yı buldum. Birçok kişi Allah-u Teala ile ilgili olarak öğreniyor. İyi ahlak, sessiz, insanların sessizliği bana Allah-u Teala'yı gösterdi. Bu da sessizce bir tebliğdir. Litvanya'da üniversite profesörü de oradaydı. O da Jalsa Salana'ya katılmıştı. Ve hiçbir para istemeden Philosophy of the Teaching of Islam kitabını Litvanya diline tercüme etmişti. Ahmediye cemaati Ahmedi olmayanlarla ilişki kurmaktadırlar. Hiçbir Müslüman, başka Müslümanlar bunu yapmamaktadirler. Litvanya'da Ahmedi Müslüman cemaati dışında başka herhangi bir Müslümanları bulmak mümkün değildir. Jalsa Salana bana çok büyük bir fırsat verdi. Her açıdan Ahmedileri denedim. Herkesi sevin, kimseden nefret etmeyin. 47 bin kişinin uyguladığı bir şeydi. Onlarda herhangi bir terslik görmedim. Litvanya'dan bir yazar, ben dünyadaki açlık ve karışıklıkla çok üzüntü duymaktayım. Zamanın halifesine soru sordum ve çok uygun bir cevap aldım. İnsanoğlunun hayatının amacı Allah-u Teala'ya ibadet etmektir dedi bana. İnsanların unutmaması gerekir ki ölümden sonra da hayat vardır. Eğer insanlar buna dikkat etmezlerse bu karışıklık dünyada olacaktır. Ben bundan çok mutlu oldum bu cevaptan. Halifenin dikkati buna yönelmişti ve hitaplarında da bunun sorun çözümüyle ilgili konuşuyordu. Kırgızistan'dan birisi Jalsa esnasında dinimle ilgili olarak birçok şeyler öğrendim. Jalsa Salana'ya ilk kez katılmaktayım. İlk kez ben ülkemden ilk kez çıktım dışarıya ve çok büyük bir toplantının böyle Jalsa Salana olduğunu ilk defa gördüm.
Her şeyi dinledim, söylenen her şeyi dinledim ve bundan son derece memnun oldum. Harikaydı. Kazakistan'dan bir Ahmedi şöyle diyor. Gerçekten Jalsa'ya katılmaktan son derece memnun oldum. Biatta farklı hisler hissettim. Halife ile karşılaştım. Bütün duygularımla Jalsa'ya gelmedeki amacımı gerçekleştirdim. Jalsa'nın etkisiyle hanımın bana değiştiğimi söyledi. İnşallah seneye bir daha geleceğiz. Yasemin Hanım Türkçe öğretmeni, Almanya'da yaşamaktadır. Burada Almanya'da yaşıyor ve Jalsa'ya katıldı ve şöyle diyor, halifenin hitabı bütün benim sorularımın cevabıydı. Jalsa'nın atmosferi son derece güzeldi. Bu kadar büyük bir topluluk olmasına rağmen mutluluk, barış vardı. Herkes beraberce Allah Teala'nın rızası için bir araya gelmişler ve hepsi bir inci gibi dizilmişlerdi adeta bütün insanlar. Kısacası Jalsa'dan ne zaman bahsedilirse ben bunu araştırıyordum ve bir bulmaca gibiydi ve ben bu bilmeceyi buldum. Sırbistan'dan birisi, Ortodoks Hristiyan olmama rağmen internette birçok sizinle ilgili kötü şeyler yazılıyordu. Fakat sizin organizasyonun beni çok son derece etkiledi. Ve keşke ben bu Ahmediyetin İslamiyetini bütün İslamiyete dünyaya yaysam, herkesi sevin, kimseden nefret etmeyin. Ben bunu her yerde uygulandığını gördüm. Organizasyonlar ve 40 bin kişinin katılmasıyla ben sadece barıştan başka bir şey görmedim. Öğretildiği gibi. Benim için her şeyi bir kelimelerle anlatmak zordur. Sırbistan'dan gazeteci hanım şöyle diyor. Organizasyon, Jalsa Salana'nın organizasyonu ve bütün katılanlarla ilgili olarak çok derin bir olumlu bir etki bıraktı. Hanımlar tarafından halifenin konuşması çok etkiliydi. Bir Polonyalı hanım 3 yıl önce rüyamda mülakattaydım huzurla beraber. Ve bana bir şey sormak istiyordu. İnsanlar genel olarak soru sormazlardı. Fakat benim sorum çok önemliydi. Fakat bu sefer Jalsa'ya katıldım ve mülakat da yaptım huzurla ve şimdi sorumu sorma fırsatını bulmuştum. Çok güzel, tatmin edici bir cevap aldım halifeden. Bundan sonra bir barış, içime bir huzur doğdu. Bir Alman misafir, Utama Baba Bey, İslamiyet'e kritik gözüyle, tenkit gözüyle bakmıştım. Fakat halifenin konuşmasına çok dikkat ettim. Ayrıca huzurun söylediği şeyleri kontrol ettim. Kur'an'ın ayetlerini, referanslara baktım. Eğer doğru mudur değil midir diye, Kur'an'da var mıdır diye baktım. Ve ondan sonra ben halifenin konuşmasını duyunca hayret ettim. Öylesine kardeşlik üzerinde, sevgi üzerinde vurgu vardı ki ben bu ne kadar benim hayret içinde olduğumu anlatamam. Çünkü o barışçıl, İslamiyet'in barışçıl manzarasını ortaya koymuştu. Biz burada göremiyoruz her yerde. Çok büyük bir İslamiyet'in tanıtımında, anlaşılmasında çok önemli bir şey de vardır. Ahmediyet'in tanıtımında İslamiyet'te hanımların tarafında ifadeye, hanımların konuşmasından çok etkilendim. Ondan sonra halife geldi ve ben direkt olarak onu dinledim hanımların tarafında. Alman misafir şöyle diyor.
halifenin konuşmasını dinlemek ve çok hayret ettim. Bunu kelimeleri anlatamıyorum, bulamıyorum. Eğer zamanın halifesinde söylediği şeylerin üzerinde durulursa tebessümle ilgili olarak çok mutluydum. Birçok eksiklikler vardı Almanya'da. Fakat kendisi bunu söylüyordu. Ve ben sizin tavsiyenize tamamen uyuyorum. Halife ne söylemişse en iyisi odur. Alman Hristiyan misafir, Katolik televizyonunun tanıtıcısı halifenin konuşması son derece etkilidir diyordu. Ve inanıyorum ki zamanın halifesinin davranışı onun talimatlarını öğretmesi başka insanlar bundan ders almalıdırlar. Zamanın halifesi sadece onları dinlemek yetmez. Bunun üzerinde derinlemesine düşünülmesi gereken şeydir. Çünkü bizler onun gerçek anlamını ancak böyle anlarız. İslamiyeti ile ilgili olarak araştırma yaptım. Benim düşüncem olumludur. Zamanın halifesi hanımlarla ilgili verdiği konuşmalar son derece uygundur. Bu Birleşmiş Milletler'in yaptığı bir şey değildir. Ancak bu dinin yaptığı şeydir. Ortaya koyduğu bir şeydir. Alman misafir Gillian sahibi, ben açıkça bütün halifeyle olan toplantılarımızda derinlemesine konuştuk. Ve nerede yaşarsanız o ülkenize hizmet edin dedi. Sizin komşunuz sadece yanınızdaki ev değil, 40 ev sizin komşunuzdur. İşte gerçekten bu şekilde ancak birbirlerimize hizmet edebiliriz. Hristiyanlıkta da bu vardır fakat sadece sizin kapı komşunuzdur der komşunuz. Fakat İslamiyet daha güzel bir açıklama yapmıştır. Gürcistan'dan yine bir hanım çok etkili olarak konuştu. Halifenin hitabı entegrasyonun olduğunu, ne demek olduğunu bana öğretti. İnsanlar ülkelerine hizmet etmelidirler. Ben bu Calsa Sanana'dan son derece mutlu oldum. Bütün renklerine, ülkelerine bakmaksızın herkes bir araya gelmiştir. Ben böyle bir örneği başka bir yerde göremiyorum. Hanımlara olan hitaplarında İslamiyet'in hanımlarla ilgili olarak bakışını öğrendim ve hanımların son derece yüce makamı vardır ve onlar savaşa katılmışlardır. Yeşil Parti üyesinde Avustralya'dan halifenin hitabı son derece etkilidir. Onun söylediği sadece Müslümanlar için değil, toplumun her üyesi içindir. Barış sadece Müslümanlar için değil, fakat her yerde kurulmalıdır barış. Bu benim için çok etkileyiciydi. Bir hanım, Alman hanım, o Müslüman değil fakat başını kapatmıştı, dopata kullanmıştı. Ben Hristiyanım. Hanım halifenin konuşmasında biz barışçıl olarak uyum içerisinde yaşayabiliriz demişti. Ben çok beni etkiledi kalbime ve benim gözlerimden yaşlar aktı. Bu açıkça İslamiyet'in kadınlarla ilgili olarak haklarının verilmesiyle ilgili aynı diğer cemaatlerde de vardır.
Bu talimatlar esas olarak, onlar sadece bir talimat değildir benim için. Ben onları gördüm, söyledikleri gerçekten benim kalbime indi. İnsanlar burada e, halifenin konuşmasını dinlediklerinde ağladıklarını gördüm insanların. İnsanlar calsa esnasında 7 ülkeden 49 kişi biata katıldı. Sırbistan'dan misafir uluslararası biatta vardı. Öyle manevi bir etki yaratmıştı üzerinde. Herkes ellerini başka kişinin omuzlarına koymuşlardı ellerine. Hiçbir kelime bile anlamıyordum ama benim kalbimde beni manevi olarak beni sarstı. Çünkü biat ağlattı beni. Bir Türk genci Hamburg'da oturuyor. Calsa'ya katılmakla şahit oldum ki Allah-u Teala vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi vasıtasıyla İslamiyet'in zaferi insanların kalbine gitti. Biat ettikten sonra benim elimden biat etti bu genç. İşte bazı insanların ifadesi budur diyor huzur. Calsa Allah-u Teala'nın lütfuyla 4 televizyon RTA, SWI vasıtasıyla mesaj ulaştı. Milyonlarca kişiye ulaştı. Gazeteler, 11 gazete Almanya'da belli raporlar tanıttılar. 50 milyon kişi bu calsa haberlerini buldular. Gazetelerde, radyoda, radyo istasyonlarında 5 radyo istasyonunda haberler ve 40 bin kişiye ulaştı. Online media coverage 2 milyon kişiye mesaj ulaştı. Toplam olarak Calsa'da onların düşüncesine 108 milyon kişiye Calsa mesajı ulaştı. Allah-u Teala en mükemmel neticeyi getirsin gelecekte de inşallah. Bunlar çok kısa özetlerdir benim söylediğim gibi. İfadeleri, misafirlerin konuşmaları, daha birçokları vardı fakat ben ancak çok azından bahsettim. Bu Allah-u Teala'nın lütfuyla. Allah-u Teala bizim hatalarımızı kapattığı gibi yine camilerin açılmasında da insanlar olumlu olarak ifadelerini belirttiler. Biz Ahmediyet'in ne olduğunu bilmiyorduk dediler. Ve İslamiyet'in talimatları neydi? Ve bizler İslam insanlığa ve Allah Teala'nın haklarının nasıl olduğunu bilmiyorduk. Bugün biz İslamiyet'in talimatlarını öğrendik ve bizim görüşlerimiz değişti. Ahmedileri biliyoruz ve bizi Ahmediler hiçbir zaman bu talimatları bize söylemediler. Onun için tam tebliğ için çok uygun programlar yapılmalıdır. Etkili programlar yapılmalıdır. İslamiyet'in talimatları tanıtılmalı ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın talimatları tanıtılmalıdır. Bir kişi geldi ve bizim Ahmedilerle tanıştı. Bir Ahmedi arkadaş bu misafiri getirmişti. Ben buraya geldim. Ancak bugün ben öğrendim ki Mirza Ghulam Ahmed'in peygamber olduğunu öğrendim. Fakat ona detaylı olarak açıldığımda bunun ne çeşit bir peygamber olduğunu sordum. Allah-u Teala'nın peygamberi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in inandı ve onun önceden verdiği habere göre aynı Mesih olduğunu söyledim ve ben bütün bunları kabul ettim. Niçin benim arkadaşım bu Ahmedi arkadaşım bana bunları söylemedi dedim. Aşağılık kompleksi olmaksızın siz arkadaşlarınıza ve arkadaşlarınıza bu mesajları
İletin, bu etkilidir. Böylece size tebliğ kapıları açılacaktır. Bu broşürleri dağıtmak tebliğ değildir. Onları çöp kutusuna atarlar. Bu barış mesajının ötesine geçerek Mesih'in gelişini onu kabul etmenizle tebliğ ve her fırsatta bu tebliğin fırsatını kullanınız ve böylece insanlar dinle ilgili ilgileri vardır. Onun için bizler öyle programlar yapalım ki insanlarla etkili olarak konuşun. Bizler analize edelim her tarafı, eksikliklerimiz nedir? Organizasyonlarda, Casa Salana'da veya departmanlar bunun üzerinde düşünün. Sadece bu organizasyon casası değil, her yerde tebliğ departmanı da iyi iş yaparsa orada ilerleme fırsatları bulunuz. Her türlü daha iyiliğe doğru gidiniz. En mükemmel plan yapınız. Allah-u Teala'dan yardım isteyiniz ve dua ediniz ve öylece göreve başlayınız. Bazı insanlar şikayette bulunurlar. Bu şikayetleri gidermeye çalışınız casada olduğum gibi. İnşallah bu gayretlerle böyle gayret ederseniz casanın amacını yerine getirmiş olursunuz. Hem katılanlar hem organizasyonlar bunları düşünsünler. Söylediğim gibi misafirler de konuşma daha bitmeden önce ayağa kalkmaktadırlar. Misafirler bunu kabul etmezler. Onun için terbiye departmanı bunları söylesinler. Allah-u Teala bizleri affetsin ve herkes gelecekte daha iyi casanın amaçlarını yerine getirmelerini nasip etsin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر